Kardom, Karbi Anglong arat kedo-an aphan, lapen neli channel kelang bom atum aphan, lapen nanglitum video abang share pon bom tha, la Karbi Alamthe YouTube channel aphan, lapen kachinghon pen nanglitum subscribe iknon, lapen ke kachini tame pachini lonang, karjulong atum tame bangso alam parjulong lonang, lapen la neli channel seta ketheklongle atum tame patheklong lonang. Ante pini kachethan ponji alamthe abang ke lahenlo. Non non viral piklo laso alam abang, itum Karbi Anglong. Pini ko-an ho, tarik 4 di, tarik 4 arni pate, August chiklo tarik 4 lo. Te, BJP along pen klembang pulo, MLA leadership akethenei arpulo alangli ta, Numal Momin pu di, alangli itum Karbi Anglong aphan alam, jasemet state mate hemprek alam aputhak keningje chokchedet ajok itum Karbi Anglong hurchurlo lapen ili tame ahin pen ke ining kangnun memelo. Alam abang ko-an ahok ne sitame ningjedetlo, amatsi ilitum abang ke lamthe abang ke chepaklang nangkokpo, kadokave rong rup arlo kedo-an arat atum tame. Lake laso sorkar aphan kali. Hemprek alam aphan ilitum aphan longlok aphi lo tangte ason asonji pu abang ke alangtum mane lason abang ke ningje nangkoklo. Hapu abang ne ningje nang phri phri pusitame ilitum kematha nangji ma lahenlo ho. Hemprek pu ahormu ke lake ilitum lake hangchot nangpo kali. Lapen ilitum akhei aphan luwak pusi nangkematha do. Nangtum Assam arlo dambomji lapen dambom ahut jasemet asapso lu pehe peha itum a-Karbi atum lason do, lason atum hano pute bang atum la Assamese bek atum sitame ba lason ai pupu atum do do ho. Mingkirjat. Lason atum hano pupu lapen ne arjulong lorlor dolo lason. Nephan ta nangpu lorlor dolo. Itum aphan nangkachihung nai. Lapen mantu ne sitame latum nanghuprut titi alam hedi. Nangtum ta mama han man lason alam nangpu, nangtum comments along pachini tha. Mane, itum Assamese aphan hedi. Chola kangkhilangso along banghini thengpo apot hedi. Laso apot, yetu la Assam arlo mate only Assamese atum akhei hedi lason alam nang, itum aphan nang-arjudet ti. Lasi, ilitum sitame mo mantu ne ke Sunila Ronghangpi alam tame mantu ne ke arju ne halatum aphan ta hedi. Lalo ne ha pan nang padinam chuelo, lapu nangpangchu nang. Hemprek alam aputhak le. Article 244A pu alam aputhak si, puthot ladak Karbi Anglong alam mate halatum kaprek itum kroini pin alam ningjedet. De, Numal Momin abang. Asante hemprek pulo tangte, kosonsi longlok phili monit atum ali kavedet lang mati. Hemprek lake, jongsi la-an ali kavedet ahormu pute, Assam ta state ta nangnelo. India ta country chibi nangnelo. Thik ason thaksi America, Ukraine, Russia, ekdom country kethe kethe atum sitame lason nangnelo ke. Det chebhang nangnelo. Mane, isi akhei kosonsi kereng nangji ma lake laso state ke lake nangvekpo. Isi ahem along lake kosonsi kereng nangji ma lake ahem chikimsi daksi choji, junji, doji, sangji ta lalo lasi, hem ta chikim rep rep lo ke di. Thik lason athaksi hemprek ahormu ta chikim rep lo aron mate ke. Ante hemprek longlok aphi le itum akhei kosonsi ke nahok athai kedo lang mati di. Mane ne mathapom aphrang pen ta mo hedi hala constitution pu ahormu ta mo India along aron lar thot do pute laso itum laso ahormu abang ta problem dodun unji ma pu kematha tha. Non la aron lar le angko le laso Karbi Anglong abang non kelong nangji aron ajakong do-an ta longledet di pongte hedi. Laso abang kematha dam abang ahin pen arsik jitjit do. Thang thekthedet pusitame hedi. Thekthe tame, langnon thekthe pusitame abang state kedo atum pute, ili thang thekthedet atum pusitame jo mane kelangdun ining ingsam-o. Di, langnon Meghalaya state ason, dak majok nangchubi un-e. Bang akhei atum. Lalo. Lasi itum Karbi Anglong arlo sitame jakong dun nangji, methang jakong dun nangji. Laso akar-i ke lake ilitum ajuk puchot kali de, ilitum akai puchot kali lake. Ru Semson Sing Ingti pen aphrang ahut pen pu, lasi Ru Semson Sing Ingti ta chinidet ajoinesi, iphu Ru Semson Sing Ingti ta det nangji pu ajoinesi, alangli chepadukang do. Ante halaso ahut, iphu Ru Semson Sing Ingti aphrang pen ta methang adet dun nangji pu kachini abangphu abangphi dopik. Akai jangchok jangchok, akai sarpin sarpin anlo. Hile amu chonang bang chonanglo, chitim ingphat keche pen chibang chinanglo, kangkir kelang ik pen chibang chilo, police arideng pen ke areng keso pen ke chibang chilo. Lahai Hemprek amen sai de. Akaprek thang kali, itum alongle aphelang, kaiketa kon kedet nangji pu aphan. Laso aphansi itum ave, ave, ave ta chesong bom vangbom, chesong bom vangbom. Non chot pu kali, ha Thong Nokbe, Rongpharpi Rongbe lo, kaprek kaprek ahut achuk pen ta methang khereng nangji pusi chesong bom vangbomlo. Methang adet do nangji, methang khereng nangji pusi. La-an aporsi monit atum, itum akhei aphan lubok si nangtin ne puji, itum Karbi akhei lupik pu kali. Te kacharli ilitum ta duk dul he, tame penang an ke itum akhei ta kacharli dopiklo, lapen aphai dopiklo, bothe sorkar chari longledet ma, thekthedet nang nachot. Kaprek kaprek asong atum ta hedi, ba kaprek kaprek political party atum ta he. Mane thekthe pu ke itum pun-e non ke kethek a technique do-olo, bothe jasemet det kachari ke lake arpu, hatha lason lapu klem thap longle laso ajoine pachon vet. Seta mo mantune re nahai det abang ading pusta lake chari theklo, la non ason kachari bom ke lake. Tan kachari ni abang si la non an susi chot abang si chari nangpo. Athema pirthe adang along, pirthe thetbi adang amonit atum thekpikpik, repikpik, amonit saidelo. Laso apotsi Karbi akhei along ta kethek nai nai atum dolo apot latum ke ekdom 100 pen 100 thek nangpo jo mane. Anke itum rong aso atum pute kosonlo, aho or kipidun. Itum ke aho or pidun abang lo, jitu isi thengpi-rong ichok pute lason aho or pidun. Laso apotsi itum aphan lubok asonsi nangtin. Amut pi abang itum aphan lubok asonsi nangtin si mane kosonlo pupo. Hemprek longdetlo tangte lason son po chirui rong po jat po ho pu lahai hai ke di. Ne. Mane he monit aphan aning pakang ma pu ini. Mane nangtum ke mane aku ahin pang aning keso ta do ma pu ini. Mane mo longloklo tangte pi he. Lason ajat ke aning nangkeso atum do-o, Hemprek ahormu kejoi ke kali mati di. Aning keso atum ke lake dolo. Lasi normally kadokave sitame ning choi-epin pen neli pu party, pu party aphan kali seta pirthe along itum bang tanglo pute iphong ver apotsi. Majok akali pirthe abang sitame det kachesong, Hemprek kachesong aphan abang ke ilitum arjap do nai. Arnivang le pupe ba, hodai le pupe ba, dun prolek he pusitame bidi sore, lang ejoi sa ejoi kaprek kaprek lahai hui aphan abang ke ilitum cherap do nai. Majok aparty aphan tame det kemesen nangji aphan abang ke. Athe itum akai chole dang do nai kali, ave ave sining pirthe ro retik si bang, Arnam atum akhei tin aphan ta kebiji alam do apotsi. Lasi neli video abang pading pon-elo mo hala non kethan pon bom abang lake Numal Momin alam thak kethanlo, lasi alanglitum kadokave tame lake lang artum ning sanon, komatsi kechok ma kechoksi ma, komat sorkar kachari si keme ma keme, kehenoji ma kemeji ma lahai abang nanglitum mo comment along pachini non, sorkar koson, Karbi Anglong koson sorkar si, komatsi sorkar chari nangji ma, koso atumsi, koso party atumsi det chari nangji ma itum alongri along, lahai hui abang nangtum comment along pachini non. Lapen ke share non video abang Karbi Lamthe YouTube channel patheklong nang, Karbi Anglong arat kethek kere kiding ekthom man peng kangtui atum an pusitame so-arlo sopinso osomar kadokave sitame patheklonglo nang. Lapuson itum akhei pen kaprek jongthui chobei atum aphan itum arju nangne lapen lam ahormu menmen ahok pu kroitong nangne, ajat alam nangthan pusitame ilitum batai pharo matha pensi ilitum jat alam tame chingki chethan do nai lapen kroi alam ta kroi nang, kroikre alam ta kroikre nangpo. Dei. Kardom.